Svatko od nas ima svoju vješalicu. Ova ovdje je tvoja, Emily. Emily je objesila kaputić na svoju vješalicu. Pa, Emily, što bi htjela danas raditi? Bojiti, raditi s plaselinom ili graditi? Pa ne znam. Možda graditi kockama. A ostali? Bojiti, raditi s plaselinom ili graditi? Graditi kockama! A joj meni, danas su kocke jako tražene. Sva djeca žele sjediti blizu slonice Emily. Emily, trebaš staviti jednu kocku na drugu. Evo ovako. Bolje ako staviš jednu kraj druge. Ne, ovako, Emily. Ovako je ispravno, Emily. Ne, Emily, ovako. Svi ste jako ljubazni. Ali Emily, kako bi ti sama stavila kocke? Nisam baš sigurna. Možda bi ih stavila ovako. Wow! Slonica Emily jako je dobra u slaganju kocaka. Vrijeme je za igru. Emily, bi li se htjela igrati vani s ostalima? Da, može. Može li netko pokazati Emily gdje se igramo? Da, gospođo Gizela. Za vrijeme igre Pepa se s prijateljima igra u dvorištu. Ne možeš me uhvatiti. Kako su samo glasni. Poslušajmo tko je najglasniji. Dobro, ja ću prva. To je bilo dosta glasno. Sad je na redu zebra Zoe. Znam kako bi George mogao raditi mjehuriće. Gurni štapić u sapunicu, onda ga digni visoko i maši njime uokolo. Pardon. Još je bolje ako potrčiš. Čekaj mene. George se zabavljao praveći balončiće. A Pepa se zabavljala bušeći ih. Volim balončiće. Ojoj, sva se sapunica potrošila. Tata, mama, nema više sapunice. Ne brini, Pepa. Imam ideju. Mamice, donesi mi kantu, molim te. Evo, odmah, tata. Pepa, može deterđent? Dobro, tata. A ti, George, moj stari teniski reket. Kanta? Deterđent? Teniski reket? Što to tata smišlja? Najprije mi treba voda. Onda deterđent. A sad i teniski reket. Hvala vam. Sad gledajte ovo. Wow! Tata je napravio vlastitu sapunicu za mjehuriće. Dođite svi. Pazi, tatice, nemoj se poskliznuti i pasti. Piću dobro. Pepa i George imaju svoje čizmice. Sad mogu skakati po blatnim lokvicama. Pepa jako voli skakati po blatnim lokvicama. George također voli skakati po blatnim lokvicama. Vidi, najveća lokva na svijetu. Kakva ogromna lokva! Pepa, George, kupanje. Tata, mama, našli smo najveću blatnu lokvu na svijetu. To vidim. Brzo, na kupanje. Možemo li se još samo malo igrati? Ne, vrijeme je za kupanje. Jeste li ti i George pospani? Ne, tatice, nismo baš nimalo pospani. Pepa i George možda nisu pospani, ali ja jesam. I ja...
Prije spavanja Pepa i George se moraju okupati. Pepa voli prskati. George voli prskati. Pepa i George jako vole prskanje. Sad je dosta prskanja. Idemo vas obrisati i obući u pidžame. O, možemo li još malo ostati u kadi? Kupanje je gotovo. Sad je vrijeme za pranje zubića. Prije odlaska u krevet, Pepa i George peru zube. Dobro, to je dovoljno. Sad u krevet. O, mislim da trebamo još malo prati zube. Kad legnete u krevet, tata će vam pročitati priču. Ura! Pepa i George vole priče. Ovo je park. Stigli smo. Ura! Mama, zašto je sve lišće crveno i žuto? Zato što je jesen, Pepa. U jesen postaje hladnije i lišće promijeni boju. Brr, vjetrovito je. Igrajmo se da se ugrijemo. Moj red! O, nisam htjela da ode na onu stranu. Vjetar je otpuhao loptu na drugu stranu. Lopta je u lokvici. Uzet ću štap i dohvatiti je. Još malo dalje, tatice. Budi pažljiv, tatice. Ne brinite, skoro sam je dohvatio. Oh! Tata, je li voda hladna? Malo je. Vjetar je otpuhao loptu van iz lokvice. To je sreća. Da, i to kakva sreća. Postalo je jako vjetrovito. Držite kapice. O ne, vjetar je otpuhao Georgeovu kapu. Ne brini, George. Tata će ti dohvatiti kapu. Brzo, tatice. Vidi, gore je na onom stablu. Probat ću se popeti i dosjeći je. Mislim da je stablo pretanko da izdrži tvoju težinu. Pa, kako ćemo dohvatiti Georgeovu kapu? Lako. Malo ću zatresti stablo. Možda da zatresem malo jače. Oh. Brzo, George. Stavi ga u vodu prije nego što se odvrti. George voli svoj mali brod. Mama, možeš li navinuti i moj brod? Tvoj brod nije na navijanje, Pepa. Pepin brod je jedrilica. Njega pogoni vjetar. Ne sviđa mi se moj brod. Ništa ne može. To je zato što nema vjetra. Možda treba malu pomoć. Udahnut ću i puhnuti i otpuhati tvoj brod. Hura! Baš je bio brz. Pepa voli svoju jedrilicu. Me. Evo i Pepine prijateljice, ovce Suzi. Bok svima! Bok, Suzi! Igramo se našim brodovima. Me. Ja imam svoj gliser. Je li na navijanje? Ne, na baterije. Suzin gliser koristi baterije da bi plovio. Kakav krasan gliser. Oprosti, patkice. Tu je i Denis sa svojim djedom. Bog, društvo! Bog, Deni! Djed mi je napravio ovaj parni brod. Vidi ga, predivan je. Kako radi? Pogoni ga para. Samo gurnem ovu malu polugu. Kakav krasan parni brod. Evo zečice Te i njene mame. Pozdrav svima! Bog, Tea! Igramo se našim brodovima.
u redu. Evo, izvoli, George. Novine idu u crvenu kutiju, George. Sad kad smo skupili dovoljno stvari, možemo otići do centra za recikliranje. Hura, idemo! Mama je uzela boce. Pepa je uzela limenke. A George je uzeo novine. Jesmo li svi spremni? Da, tatice! Onda krenimo! Reciklirati sada idemo mi. Limenke, boce, novine. Reciklirati sada idemo mi. Ovo je centar za recikliranje. Stigli smo! Hura! Dobar dan! Dobar dan, gospođice. Donijeli ste nešto za recikliranje? Da, jesmo! Odlično! Samo naprijed! Što to ona radi? Reciklira sve stare i trule aute. Wow! Ko zna u koji spremnik idu boce? U zelenu, Tako je. a limenke idu u plavu. Jako dobro, Pepa. George želi reciklirati novine. Dobro, George. Sada ti stavi novine. Tako. To je dovoljno recikliranja za jedan dan. Da, idemo kući. To je novčić. Wow! Možda je negdje gusarsko blago. Idemo skupljati sve stvari koje nađemo. Da, stavit ćemo ih u Đorđevu kanticu. Kakva nas iznenađenja čekaju u ovom bazenčiću. U ovome nema ničeg posebno. Uvijek ima nečeg, Pepa. Gledaj bolje. Ipak ima nešto. Da, to je rak. Ah! Rak je djeda uštipnuo za prst. Auć! Šašavi gospodine rak. Vidi, George, gospodine rak hoda na stranu. George se pretvara da je rak. Pepa također želi biti rak. Mi smo šašavi rakovi. Štip, štip, štip. Štip, štip, štip. U pomoć! Tu su dva šašava račića i žele me uštipnuti. Štip, štip, štip. Mi smo šašavi rakovi. Štip, štip, štip. Iš, vi šašavi rakovi. Vratite se u svoje bazenčiće. Pogledajmo u ostale bazenčiće. Što ste našli? Školjku? Čuješ li more u njoj? Kako to misliš? Ako staviš školjku na uho, možeš čuti more u njoj. Wow! Mogu čuti more. Volim svoju školjku. George, možeš li ti naći školjku? Školjka! Pepa je s prijateljima na igralištu. Danas ćemo napraviti vremensku kapsulu. Što je vremenska kapsula? Vremenska kapsula je nešto što ljudima u budućnosti pokazuje kako smo mi živjeli. Kako? Stavimo neke stvari u kutiju i zakopamo je u školskom dvorištu. Hoće li narasti? Ne, Suzi, ostaće ovdje zakopana puno godina. Dobro, što ćemo staviti u kapsulu? Strip. Jako dobro, Pepa. Glazbu. Jako dobro, Suzi. Igračku. Ne. Novčić. Markice. Mrkvu? Ho, ti jako voliš mrkve, zar ne, Teja? Da,
Sve te stvari odlično prikazuju naše svakodnevne živote. Gospođo Gizela, kako će izgledati budućnost? Što ti misliš kako će izgledati? Mislim da će u budućnosti živjeti na mjesecu. A svi će mi prijatelji dolaziti u posjet. A ja ću letjeti u svemirskoj raketi. Sad ćemo snimiti poruku za ljude u budućnosti. Reci Bog za budućnost. Bog za budućnost! Sad